Helo bawb, bore da i chi. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau penwythnos a bod wythnos diwetha wedi bod yn un dda i chi gyd. Wrth ddechrau ar yr wythnos newydd yma nawr, yn amlwg rydych chi gyd yn gwybod erbyn hyn y byddwn ni yn cynllunio ar gyfer eich croesawu chi yn ôl i'r ysgol. Mae gennym ni canllawiau eitha llym i ddilyn o ran pwy sydd gorfod bod nôl, a bydd y cynllun wedi rhannu gyda chi a chrieni a gofalwyr dros y dyddiau nesaf, fel bod pawb yn deall pryd bydden nhw yn yr ysgol ac yn gwybod beth i ddisgwyl o ran y rheolau, amseroedd y bysiau a phopeth arall. Yn amlwg fel eich athrawon, rydyn ni'n derbyn bod y bydd hwn yn gyfnod anodd iawn i chi o ran wynebu heriau newydd. Bydd nifer ohonoch chi efallai ddim wedi gadael y tŷ llawer dros yr wythnosau y misoedd diwethaf, felly mi fydd yn her i chi fod o amgylch gymaint o bobl newydd a gwahanol dros y dyddiau i ddod. Yn amlwg, mae yna heriau eraill hefyd, yr her falle o godi'n gynharach yn y bore, yr her o gorfod gwisgo gwisgysgol bob dydd, ac yn amlwg hefyd, yr her o gofio eich Cymreicdod a siarad y Gymraeg gyda'ch staff, gyda'ch cyd-ddisgyblion a trach bod chi yn yr ysgol. Rydyn ni'n derbyn bod y pethau yma i gyd yn heriau ac y byddwn ni yn cydweithio i gyd gyda'n gilydd mwyn sicrhau ein bod ni'n gallu wynebu'r heriau yma fel tîm. Mae'n gyfle i chi drafod y pryderon a'r cwestiynau sydd gennych wrth feddwl am ddychwelyd i'r ysgol, a bydd yna sesiynau gyda'ch athrawon yn yr ysgol mwyn i chi allu trafod y pryderon a thrafod rai o'r heriau rydych chi wedi wynebu dros yr wythnosau a misoedd diwethaf, ers i ni weld chi diwethaf cyn y Nadolig. Rwy'n gobeithio eich bod chi gyd yn edrych ymlaen i ddychwelyd i'r ysgol, i weld eich ffrindiau, i weld eich athrawon ac i ail ddechrau ar y daith nawr o parhau gyda'ch addysg yn Rhydywaun. Rydyn ni wir yn edrych ymlaen i'ch croesawu chi gyd yn ôl i'r ysgol, y mwyafrif ohonoch chi yn dychwelyd yn ddyddiol yn dilyn y Pasg. Fel wedes i, mi fydd y cynllun ar gael i chi weld dros y dyddiau nesaf ac rydyn ni yma i ateb unrhyw gwestiynau sydd efo chi. Hwyl am y tro, diolch yn fawr.